السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Para jamaah subuh yang berbahagia, mari kita kembali memanfaatkan sejenak waktu kita untuk kita saling mengingatkan tentang perjalanan hidup kita di dunia yang fana ini, untuk kita menuju kepada suatu tujuan yang sama, dan kita semua akan kembali ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk mempertanggungjawabkan semua amanah, semua bentuk-bentuk kenikmatan yang Allah telah berikan kepada kita, yang kita sudah manfaatkan dan gunakan untuk kehidupan dunia kita ini. Semoga semua itu nantinya akan memberikan manfaat dan kebaikan yang baik buat kita untuk kehidupan selanjutnya, insya Allah. Jamaah subuh yang berbahagia, mari kita kembali mengingatkan firman Allah Subhanahu wa Ta'ala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فأقم وجهك للدين القيم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له فيومئذ يصدعون. من كفر فعليه كفره ومن عمل صالحا فلأنفسهم يمهدون. فأقم وجهك, tegakkanlah wajahmu, arahkanlah semua kegiatan dan urusanmu, niatmu adalah karena agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. للدين القيم, kepada agama yang benar, agama yang lurus, agama yang akan membawa kita untuk mendapatkan kemuliaan dan keselamatan yang hakiki. من قبل أن يأتي يوم لا مرد, sebelum datang suatu hari tidak ada satu pun yang mampu menolaknya apabila hari itu telah datang. Apabila keadaan itu sudah datang, apabila waktu itu sudah mendatangi kita, فيومئذ يصدعون. Sesudah kejadian itu, manusia nanti akan menjadi beberapa kelompok atau golongan. Nah, jadi dalam ayat ini, Puang Allah Ta'ala naparingerraniki, khususnya iyaro denre ri sesena tau masih memiliki sifat kelalaian. Nasaba usaha, kegiatan, kesibukan maddupa-rupangnge nassabari nabiasa nalupai urusan-urusan akhirat iya weddingnge nassabari nasalama matu di akhirat. Jaji, jauh sebelumnya Puang Allah Ta'ala naparingerrani memenni. فأقم وجهك للدين, pangolo lalo rupamu. Arahkan sininna bettuanna amalakmu, kegiatanmu, jama-jamammu, di lalenna bettuanna demi untuk papole koromai ajaran agama parentana Puang Allah Ta'ala, Puang agama temmakai kessinna. Agama menjamin keselamatan manusia yang mengikutinya. Nah, agaro ri wettu tannapolinnu panasa seddi wettu matu. Ade'na mulle mengemukakan alasan. De'na mulle tolla iro narekko poleni keadaannya makkeda, "Jangan dulu ya Allah, aja dolo Puang kasi." Nasaba de'pa namaega amalakku. De'pa namaega persiapakku. De'pa naselesai urusakku. Ko pole naseng Puang Allah Ta'ala, tidak ada satu pun yang dapat mengelakkan. Tentu agaro amatengnge. Ko pole riasengnge amatengnge, de' aga-aga wedding makkeda wedding ditolak-tolak. Wedding diellau lao ri Puang Allah Ta'ala, barakkuammengngi diunduru cedde. Iyarega nasaba susah, kesulitan, penderitaan yang senantiasa berentetan terus dalam kehidupan kita, terkadang millau terima kasih, Puang, ko mappakkue dikadaku lebih mate ka magatti. Itu pun tidak akan terjadi. Ko de' mettoana purana tetapka Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini kayak iyaro ko pole, de' napangatta, de' napassadiaki. Terkadang ku ri tengah-tengah kesibukatta, napoleiki. Terkadang ku ri tengah-tengahna yang kita penuh dengan kegembiraan. Nasaba engkaki pada sitarupa, yasengnge selessureng, keluarga, persahabatan. Kutoniro tappa nalaki Puang Allah Ta'ala dalam keadaan yang tidak disangka-sangka. Iyarega dalam kondisi yang kita dalam keadaan bettuanna dende, memang kita sakit. Di mana iyaro lasata biasa makkeda de' topa ro. Pada mua biasae. Iyake paha maladde pasi biasae nappa de' to tena, de' topa tena terru. Tapi ko Puang Allah Ta'ala, tetapi tidak ada tadi. Dalam keadaan yang seperti itu. Jadi, agaro akkattana Puang Allah Ta'ala paringerrani ki aya'na makkeda, sebelum datang seperti itu supaya sining engkaki siap-siap matterru. Aja namelo dialelleki riasengnge urusan-urusan agama, urusan akhirat. Nasaba iyami tu wedding mancaji laleng asalamakeng di akhirat matu. Tania iya urusan linota, iya belum tentu. Coba mannessa hegari. Ko pole riasengnge amateng, risalai maneng. Risalai onro-onrota temmakai kessinna. Risalai bettuanna denre pasangatta, temmakai bettuanna, temmakai ripujinna. Risalai kendaratta temmaka ripakalebbi. Risalai maneng bettuanna persahabatan-persahabatan yang mancaji bettuanna denre riala riaseng kebanggaan, atakabborokeng riasenna. Dan kita kembali kepada Allah dalam keadaan kondisi yang sangat menyedihkan narekko melo rita. Nasaba magai. Bagaimanapun, alebbireng asagenang napunnai tau seddie tau riasenna lino. Ko pole-pole amatena agami natiwi lisu mangolo ri Puang Allah Ta'ala. De' lain sangadinna kaeng kapang yang melekat di tubuhnya. Pawalu mani bawang maddekke di watakkalena siaga lapi. Sesuai dengan petunjuk-petunjuk agama. De'ni gaga waramparang ritiwi. De'na gaga bettuanna sahabat, suami istri, anak, cucu dan sebagainya kita tinggalkan semua. Pura naseng kejadian pakkoro Puang Allah Ta'ala, fa yauma idzi yasadda. Iyaro matu rupa tabbage dua ni, tabbage ni. Engkana kelompok bettuanna merasakan kenikmatan, pappinyameng, engkanna muttama ri lalenna kuburu'na dalam keadaan mereka istirahat sepenuh-penuhnya, disambut dengan rasa gembira, rasa kenyamanan, kenikmatan. Nasaba agaro amala'na purae napogau wettunna to ri lino ripurio ri Puang Allah Ta'ala. Amala madecenna, ibadana, sokku'na. Makkutoparo amalang-amalang yang lain yang menunjang untuk lebbi semaega lolongeng bettuanna pakkamase, nyameng-nyameng ri kuburu. Itu satu kelompok. Tapi di lain kelompok yang kedua, iyanaritu nappai bettuanna nahadapi riasengnge sakarat, napole memenni anrasa-rasa. Direddui, ricabui nyawana, pappada toha dicabu'na, narekko maccabui te pancang, diose, diattukkuang, diassarenrena taggala-gala, nakko mutoha naripatta mettu. Nasaba narapini wettunna massarang tubu. Pura siro, tama sidanna bettuanna kuburu'na dalam keadaan luar biasa menyedihkan sesuai dengan apa yang disampaikan oleh Nabi. Mattama sidanna kuburu e rionrong kuburu temmakai seppenna yang sangat sempit. Yang penuh dengan rasa takut, gelap gulita, temmaka hutan. Kita bisa bayangkan bagaimana orang dalam kuburan. Pura siro, dia dijepit oleh tanah. Diipisi di tanah. Pole si kalajengkingnge, pole si bettuanna ulae, pole si alate mokko maneng watakkale. Penuh dengan penderitaan, iga naro, iyanaritu tau totoe ri ase'na lino, ri gaukanna ro mabbase-base, mabboko, pare-are ri agamae. Ya, gau anu sala sini paccappure wettunna. Memanfaatkan semua bentuk nikmat Allah dalam rangka untuk mendurhakai, melakukan semua apa yang dibenci dan dimurkai oleh Allah. Ini yang menggunakan kesempatan dalam hal-hal yang tidak benar. Nah, iya Puang Allah Ta'ala. Kemudian selanjutnya, setelah manusia itu akan mendapatkan dua keadaan, sa'idan au syaqiyan. Dia dalam kelompok bahagia dan senang, bahagia dan celaka. Masennani, bahagiani to mega amala'na wettunna tuli lino ditarima ri Puang Allah Ta'ala. Manrasa-rasani koromai tau madodongnge amala'na nagini paccappui wettunna ri lalenna gau masia, gau sia-siae. Nasaba paccalla temmaka-maka naruntu ri lalenna kuburu. Sebagai siksa awal, tania pa mattungkaiyai paccallang. Nappai mukaddimana paccallanna apinna ranaka, paccallanna tau madorakae matu diasa. Nah, itu didapatkan karena perbuatan mereka sendiri. Narampe ayat selanjutnya, "Wa man kafara fa alaihi kufur." Na niga-niga wettunna to ri ase'na lino kafere, madoraka, pugau gau maksiat, gau pappisangka Puang, gau nacaccai Puang Allah Ta'ala. Ya, fa alaihi kufur. Naseri itu akafereken, artinya dia bertanggung jawab sendiri dengan kekafirannya. Dia akan mendapatkan balasan, imbalan dari kedurhakaan yang dia lakukan, kemaksiatan yang dia lakukan. Alena to tanggung jawab. Ko malelle ri agamae ri tanae, mage mo malelle. Ko mattoneng-toneng, mage mo mattoneng-toneng, mage mo doraka, mage mo akkoe. Ya. Kalau dia menggunakan pakkiguna salai parentana Puang Allah Ta'ala, pappinyamenna Puang Allah Ta'ala, di dalam madorakaiki Puangnge ri tanae, kenapa kamu? Nawerekko itu wettuanna dalle, sarekkuammi pakkiguna, pattuji, beddoangngi, barakkuammi mumasenna-senna to ri lino, musalama di akhirat. Maga tosi hai ko na lino mi simata mupaccappu. De' mupahangi makkeda lino, bagaimanapun keberhasilan, kesuksesan yang kita capai, pasti kita akan berakhir dengan kehancuran, berakhir dengan kematian. Berakhir dengan kematian. Tania lino mu maga egana waramparang. Mu mega egana alebbireng yang kita sandang di dalam kehidupan ini, pada akhirnya disalai maneng tu matu. Pada to narampe Puang Allah Ta'ala, "Kullu man 'alaiha fanin wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali." Iya manenna iya ritadi lino fani, akan habis, akan hancur, akan binasa, dan akan lenyap, ya. Wa yabqa, agami mannennung, wa yabqa wajhu rabbika, na iyami mannennungeng Iyanaritu tau tuntu'engngi alebbirenna Puang. Pasilennekengngengngi sininna bettuanna nassuroangnge Puang Allah Ta'ala, nappa pole amala madeceng, iyanatu mannennungeng wedding bantuki mappammula ri lino, narilolongeng riasengnge kemudahan menghadapi segala macam bentuk sakaratul maut, kemudian kita akan bahagia nanti di akhirat. Wa man amila salihan fali anfusihim yamhadun. Naniga-niga naseng tau makkamala saleh untuk asalamakeng ri alena itu, untuk dirinya sendiri. Jaji niga-niga papole gau madeceng, khususnya masalahna pakkasiangnge, iyaro akiba'na decenna untuk ri aleta, bukan untuk orang lain. Sempajatta tania untuk keluargata, untuk appalanna ku idi massempajang. Coba massempajang ni tebara. Naruntuk mutoi appalanna baine, naruntuk mutoi appalanna anak. Tidak. Wa an laisa lil insani illa ma. Ya, urusan ibadah, urusan pakkasiang, tidak ada istilah saling membantu. De'ga istilah sierereng, sihadiai. Tapi nafsi-nafsi. Ini makkamai to. Ini massempajang itu runtuk appalanna. Ini berkorban, mabbantu, manolong padatta rupa tau, ini to tunrunti appalanna. Kecuali ko engka kaitanna masalah amanah, ya bisa jadi. Ini makkamala ya rede amanah tadi menjadi tanggung tata, wedding to runtu appalang pole di amalan. Tapi ko bicara masalah ibadah, de' gaga istilahna. Maka de' weddingngi. Idi pugauki na iyaro bettuanna denre keluarga tau dipuji runtu siapa tidak. Paling ampuh untuk kepentingan keselamatan diri kita sendiri. Makanya itu ri sesena riasengnge amal, de' nawedding tessirennuang. De' nawedding diattoanang amala'na pakkasiwianna padatta rupa tau, sekalipun adalah saudara, sekalipun ada pasangan atau yang lain-lain. Ba de' gaga bettuanna siereng. De' gaga siereng. Engka matu bettuanna wedding amala'na padatta tau dirut, tanna napugau, idi engka runtu to. Padaena umpamanya, naolliki massempajang. Elauki maccoe toni massempajang. Dipenuhi rende pangobbina sahabatta la massempajang. Iyaro idi sempajatta engka toro naruntu alena rende to mangolli. Itu karena jasa-jasanya mengingatkan kita, memanggil kita, jama-jamanna mobi iyaro dipake apa di Puang Allah Ta'ala. Tapi tania appalanna ero rende diada ini dan dia masing-masing kita. Nah, itulah. Nasaba Puang Allah Ta'ala nyatakan, "Wan amila salihan," siapa di antara kalian yang melakukan amal saleh, untuk dirimu sendiri, untuk keselamatan, kejayaan, kesuksesan, keberhasilan dirimu sendiri. Ero. Iyaro matu diassona Puang Allah Ta'ala. Ko dipatokkoni te matu. Dipatokko mane nappa bettuanna purani diparessa di padang mahsyar. Engkana keputusan. Iye mattama golongan macilaka, iye mattama golongan maupe. Orang yang bahagia itu tentu, nah, dijemput dengan ungkapan yang sungguh-sungguh menyenangkan. De' gaga bettuanna pakalebbi pada-padanna rilolongeng matu narekko najempuki te penghuni-penghunina suruga. Purairo kita disiapkan tempat dengan segala macam bentuknya yang membahagiakan, yang menyenangkan, yang merasa kita sejuk di dalamnya, di dalam neraka itu. Tidak kita pernah merasakan namanya rasa panas, tidak ada rasa kedinginan yang menyegat, tapi penuh dengan kesegaran. Sesudah itu Allah katakan, "Kulu wasyrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliyah." Nah, pura ero makkeda Puang Allah Ta'ala, makanan, minuman, Segala macam bentuk yang bisa menunjang kesempurnaan anyameng-nyamennu ri lalenna ye surugae, anre manenni, inung manenni, nikmati manenni. Tapi saya sampaikan kamu, bima aslaftum fil ayyami. Iye hasele'na attoneng-tongemmu makkasiwiang wettummu tuo ri lino, bukan di sini. Tania bonus, bonus, tanah bonus seketika, tapi jama-jamammu yang bertahun-tahun kamu sungguh-sungguh beribadah. Hasele'na bere jama'nu mattaung-taungnge, hasele'na mangngajimmu mattaung-taungnge, hasele'na segala macam kebaikan-kebaikan sekecil apapun kamu akan pamalakna maneng. Anreni, anyameng-nyamenni, hani'an bima aslaftum fil ayyam, nasaba iyana hasele resota. Wettutta tuli maga nakira-kira. Di samping iyaro denre to masilakae. Ri wettunna ro ripangolo na ri olona Puang Allah Ta'ala. Ditanaiki, aga tosi ko. Alam ya'tikum rusulun minkum yaqussuna alaikum ayati wa yunzirunakum liqa'a yaumikum hadza? Qalu bala. Penghuni-penghuni neraka. Pa iyaro to kalau kita tamang kamale maggoppo ri olona nerakae. Itanai maneng ri olo. Utanai maneng ko ri olo calon-calon neraka. Pamita maneng itu ada luar biasa. Dero nangka napoleio to mapparingerrang. Tanna cari rampe-rampeako passalenna ada sengeranaka. Maka itu ranakae de nawedding disiapa-siapa, tapa. Tania eneng-eneng da sengeranaka paccallanna, api ranaka mallumpa-lumpa. Na iyaro api ranaka de'gaga. La tabqi wa la tazar, de'gaga nasesa, de'gaga nasere. Mau pejabat ri wettunna to ri lino, presiden aga engka maneng, buanenna to liwe sere, de disere. Digareppu maneng di api ranakae. Ya, to sugie, to mare tanre paddissenna, mapprofesore, narekko tania lalenna agama naola e, digareppu maneng ranakae. Makkeda, "Baa, Puang, biasa mua engka rampe-rampengi aya'na Puang Allah Ta'ala." Pale di umpamanya ko. Wettana matu engka pale to masilaka. Tentu dipau makkeda, "Baa, Puang, engka mua kasi." Setiap hari Jumat, setiap malam Rabu engka mutoro rampe-rampengi tauwe, tapi fakadzdzabna, de ku mateppe, Puang, makkeda engka dasar ranaka. Nako ateppe makkeda engka dasar pembalasan. Ko makkuitu pare. Laqad haqqal qaulu alal kafirin. Majeppu sipato sitinaja na pare itu dipasuru ri lalenna ranakae. Nasaba dena namelo matepperi ke dalam adanna Puang Allah Ta'ala wettummu turi. Aye, Pak. Ajani makkeda Puang Allah Ta'ala, amal kebaikan yang kita lakukan, kita akan untuk kepentingan keselamatan kita. Kejahatan yang kita lakukan, kita akan bertanggung jawab sendiri di hadapan Allah Ta'ala, itu Puang Allah. Kemudian, liyajziyallahu alladzina amanu minkum. Aganna riwale'na ri Puang Allah Ta'ala iyaro denre to mateppe'e. Wa amilus salihati, napapole amala saleh, gau madeceng wettunna to ri lino. Min fadli, nasaba dierenni alebbireng karunia yang luar biasa pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sementara innahu la yuhibbul kafirin, sementara Puang Allah Ta'ala de, la yahdil qaumal kafirin, de napimping, de natiroang, de nainringi koromai to madorakae untuk papole gau madeceng, iya nasabarena salama ri lalenna iya tuongnge dia. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, tentu tidak ada lain kecuali kita ini harus selalu menambah dan menambah terus kebaikan kita. Pada itanna makkeda, idi de agaga pereng riasengnge atassalang dosa. Iyakiya mudah-mudahan yang mendominasi perjalanan kita ini, menghabiskan waktu dalam waktu yang begitu banyak adalah amal kebaikan yang kita sungguh-sungguh melakukan dan menghasilkan. Dan semoga ini insya Allah kita berjalan di atas rel petunjuk tuntunan yang telah ditunjukkan oleh Allah dan Rasul-Nya, agar supaya perjalanan kita ini dari dunia yang fana untuk menuju ke alam yang baqa, yang abadi, kita selalu berjalan di atas jalan yang lurus, ihdinas siratal mustaqim, yang akan menyampaikan kita untuk mendapatkan balasan sempurna, kenikmatan yang lebih baik di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, di samping kenikmatan-kenikmatan yang Allah berikan kepada kita di dunia ini. Demikianlah sekedar assiparingerrangeng, mudah-mudahan mancaji bettuanna bahan renungan ri idi maneng, supaya kita berusaha memaksimalkan, menyempurnakan, dan menggunakan sebaik-baiknya sisa-sisa umur kita ini dalam hal-hal yang baik, insya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.